fope I he hao hao tangata o whanongo he tue mo e whakalawe tala he ai manu launa e hoku toli he kakala to ahono mausa pea te ki he sola o taga no fope I he hao hao tangata o whanongo he tue mo e whakalawe tala he ai manu launa e hoku toli he kakala to ahono mausa pea te ki he sola o taga Pota tala no maho fifilika te faga matala ko mauve eve tui ki ha pota tala Alo lele kainga, ko kuhingoa ko Sister Ngalu. Pea I tai nini ko Tongan ngau e misiona San Jose, California. Nai whaile I au I Orikoni, pea I kutau fitu nau hiki mo famili o nofo I Tonga I tau e ono. Pea I he wafe ta wha na mau hiki o foki mai ki Hawaii. I kutupo hake nai tauhi au e kukui. Ta koe taha ngai mea lahi na wako me ai, koe taolunga. Ko I loi ka pao nai ke mo oi e kukui, e tai nini, mahalo e te whakalaka ange e ku taolunga. Ka ko I loi, ko e palani o e whamo ui, me te uteo lava o sio ke kukui, o nofo mo famili, pa te heki u tamai rani. Ta ko e ki whamoni pea ko whai, he wafa alo sisu kai si, amen.